setjhaba sa Basotho ka polasing ha ho pekwe bomme le bontate re mona re le Basotho Development Front lekgotla le letjha la dipolotiki empa lekgotla le thehetsweng hore le nke puso ka mora dikgetho tsa 2028 batho ba bangata pele re qeta ho ngodisa lekgotla lena la rona ba nentse ba re hlomang flaga party tla qetaneng ho ngodiswa ke ena e teng ka jeno hobane ha rena letswalo la ho qala dintho tsa rona bomme le bontate ha ke motho ya letswalo ho hang ke ka hona ileng ya re ha bomme le bontate banna le basadi ba tla ho nna ba re kopa o re thele lekgotla la dipolotiki ya ba ke re ha ke na letswalo la hore ke etse jwalo mme lekgotla leno ke lena ka jeno flaga ke eno re hlomme re itukisetsa ho hapa dikgetho tsa 2028 ka polasing mme bomme le bontate ho hapa dikgetho ha se fela ho bua hore re batla ho hapa dikgetho ko ya makalaneng le makaleng le mabatoweng re sebetsa ka thata molemong wa ho fetola naha ena ya Lesotho hona le dintho tse ngata haholo tseo re bonang hore ha di tsamaye hantle ka hara naha ena empa le teng ba fitileng pele ho rona hona le dintho tse ntle tseo ba di entseng re lokela hore re di ntshetse pele empa mo dintho di sa eng hantle re lokela hore re lokise molemong wa bokamoso ba bana ba rona molemong wa meloko e tlang ho phela ka hara naha ena ya Lesotho ha rona re se re le siyo le hore re lokelang hore re yeng metsong jwalo ka makalaneng le makala re bue le batho re ba jwetse hore pholoho ya Basotho ka jeno e teng ka lebitso la BDF Basotho Development Front ha re keneng ka hara lekgotla leno ka matla molemong wa hore ka 2028 re tle re hape dikgetho fela ke lokela hore hape bomme le bontate ke a ithuta hore di social media mona re na le di media team tsa rona tse ka nako e nngwe di buang dipuo tse bohla ka baetapele ba makgotla a mang a dipolotiki ke lokela hore ke kgaleme letsatsing la kajeno ke lokela hore ke kgaleme bomme le bontate Basotho ba lokela ho kgutlela ho Jehova Basotho ba lokela hore ba kgutlele ho Modimo ka hore re se ke ra ba setjhaba se nang le lehloyo re se ke ra ba setjhaba se ho bosanang ke shebe hore dipapading tsa dibolo mona nakong e fetileng ene re mabaleng a dipapadi o fumane hore ba team e itseng ba beuwe kwana ba team e itseng ba beuwe kwana ho etsetsa hore batho bana ba ske ba kopana hobane ha ba kopane ba lwantshana empa matsatsing ana ka jeno bomme le bontate le tla ithuta hore le ha o bapala di team tse kgolo tsa bolo batho bana ba tswakana ya hlotsweng o lebohisa ya hlotseng mme ke rapella hore le dipolotiki mona ho be jwalo ha re tloeleng ho hobosana nako ya dipolotiki tsa dikgoboso le ho hobosana lekgotleng lena la BDF
e lokela hore e fele bomme le bontate. Re Basotho re setjhaba se le seng na ho arohana ka dipolotiki ko bolela hore re hobosane tjhehe. Mme kgoeletso ene ke etsang ke kopa hore le lona le ditho tsa BDF mo le bonang ba bang ba lona ba hobosa ditho kapa baetapele ba makgotla a mang a dipolotiki. Komiti ya lona e kgolo ke ena e teng le ha e sa fella. Le tsebisa ditaba tseno re tsebe ho nka dikgato ka batho ba senang boitshwaro. Ke rata sefela se seng sa Yesu sa Sione se reng lefifing le letsoletso le mofuteng o kgopo. Se le kganye le eme khueng le bonisetse tsela le e mong ya lahlehileng. Le bomme le bontate ke re ka ga dipolotiki tsena tse soto tse teng hona jwale tseo e reng ka nako e nngwe re ha tonakgolo ya rona e kula ya operationeng ya lehetla, ebe motho e mong ha o ba le seboka hathetsane mono hore ke seboka sa ho roba lehetla, ebe batho ba tsheya dintho tse nyontshang jwalo ka tseno. Rona ba BDF re lokela hore re eme khueng re bonisetse batho bana ba lahlehileng ba tla ba tsebe ho bona bophelo ho rona. Hape dipolotiki bomme le bontate ke dipalo, re a hlokana. Ka Sotho ho e hothwe leihlo ha le fahlwe habedi. Puso ya coalition ka hara naha ena ya Lesotho e kadile ka 2012. Ba tlang ho hopola ditaba tseno hantle ba tla tseba hore e sale ho tloha ka 2012 ho fihlela ka jeno e le 2025 dilemo tse 13 re ntse re le ka hara puso ya kopanelo. Itse ka mora dikgetho tseno tsa 2012 yaba madisi ke tseba hantle ba lata ntate metsing mo a teng ba batla ho kopanela puso le yena a hana hobane ba ile ba mo hobosa. Ha se le hore ke bua ka diphathi tse ding ke mpa ke bua ka nalane ya dipolotiki ya naha ena ya Lesotho, mme hore batho ba tle ba tsebe ho utlwisisa ke tla fana ka mehlala e phelang. Ha se le hore ke eme mona ho tla bua ka makgotla a dipolotiki empa ke bua ka nalane e teng ya naha ena. Ya ba ntate metsing wa tsamaya o busa le ABC le PNP, empa ha o no saka ho ba le dikgoboso dipalo tsa DC le LCD ka nako eno di ka be di ile tsa etsa puso hobane LCD ne na le 26 DC e na le 48 di ne di tla etsa 74 ebe di a busa. Empa ntate metsing ho latela dikgoboso tseo a ileng a di etsetswa a hana. Re bile pusong hape ya kopanelo ka mora dikgetho tsa 2017. Dipalo tseo ntate Moleleki a ile a ba le tsona ka mora ho thewa hwa AD di ka be di ile tsa nna tsa thusa ma congress hore a buse, empa le yena o ile a hana. Jwale ke re lona ba BDF
ha le ka la ho bosa madisi kapa la ho bosa batho ba makgotla a mang ka mora dikgetho tsa 2028 le tlo ba hloka batho ba mme ke re dipolotiki mona le motho ya nang le setulo se le seng fela neng wa mo hloka na le batla hore ka mora dikgetho tsa 2028 le hlolwe ke puso hobane le ile la bua dipuo tse bohla ka batho ba banna tjhe le hore le lokela hore le hlokomele dipuo tsa lona e sa le hona jwale le ntle le taba ya puso ka mora 2028 ke ntho e mpe ho hobosa batho ba bang ke ntho e mpe ho bua mashano ka lebaka la batho ba ne re batla ho haha diphati tsa rona nna hona jwale ha le ka la mpotsa la go honna na ha ile ho hobosa batho ebe re hlola dikgetho ka 2028 kapa ebe ha re ba hobose ebe re hlolwa ke dikgetho ke re nka kgetha hore ke hlolwe ke dikgetho hobane nkeke ka etsa ntho tse ditshila tsa hore ebe ke hobosa batho bane fela ke re ke batla ho haha le khotla leo ke le etelletseng pele la dipolotiki haeba dipolotiki di hlolwa ka ho etsa ditshila nkeke ebe ka etsa ditshila bomme le bontate nkampa ka hlolwa ke dipolotiki ka polasing